Cupid. Ngo? Cupid ni ngiki wewe ukunze ko wize. Ngiki? Shamutundi mwana. Aya. Ingoma iri kubice bya ko bye batubibakira mu nsari. Cupid. Ngo? Cupid ni ngiki wewe ukunze ko wize. Ngiki? Cupid. Abo turi kuboneka. Ngo ni chaputi. Cupid. Uzo kuntu yakubwiye. Nguri imbwa yindi ishaka guhiga mu ishamba. None ngasanga ngabya kajambo keza. Nubundi ngo naco nyene naco. Ariko nasi nawe kumvise nyine. My name is Machup. Ukumvisha wumva. I am stupid. Yaragututse nyine. Sibyo nakubwiraga ngo tuje kwiga sha. Kanya narize dare ko. My name is Machup. I am stupid. Ndi gicucu njawe. Nta ni gicucu ngo ni imbwa. Imbwa? I am a dog. Dog. Ngo ni dogita. Byabindi mwana ntuza yirwaga ari kwiruka inyuma mu ishamba. Ko mana yanje. Byabindi mwana ntuza. I'm a very dog. Byabindi mwana ntuza na Yewe nta kibazo nyine. yirwaga ari kwiruka mu ishamba ngari guhiga sha. Buriya None ngo yakwirukanye none uje gutegereza ibyo kwa Bihemu. Sha urabijya wiruke. Yawe none se kwa mukiye benshi utaka naje memuki. Ko nanje kwicupa. Ntabwo wahambona. Ake ya Mungu. Uretse. Cyane bishe neza mwana. Nk'ibyo wateke. Kana uri gupfunyira ukada. Nuko Umwana wanje yagize aca nkubarire aragenda ngo hajya babyita gahira hajya bya bintu handi bagendaga mu nguduka bagiye ngo nibari ngo rugushaka nk'amafaranga da ngo nibarihe hano ngo Darisifus ngo ni Dar es Salaam da Dar es Salaam sikoze kari muri wese ijya kuki muri wese wagiye Dar es Salaam agira aca ageze Nyabusororo ndabonye iki kintu ngabarakinzaniye ngo nje ndagitekaho awa none nabuza ni icupa murahangayitse mugore mjengo my name is Agiseni Tugu Machupa I am a dog hajya ntuzi ko wigeze no kotsi giteri mwa giteri ukananyuma nagiye kugira nagiye guhiga abantu bahaduye umuko kwanyumiye mu ntoki wacaje giteri uranyuma sha naje buretse ariko bi umuntu umugabo koko ako naho geragenda yakurenze hungu buri fashe teka nyine n'umugore atari yo nubuza ukunda uje none ko nta kibazo nyine ariko kufurura ibijyo byanjye kubireba miki wabihana kandi ibyo ni byo umugore wawe akuziza ako nje uranyoberaga umushyi ibyo ni byo umugore wawe akuzizaga umugore wange se undi ko ntaye agatabwa muri yandi akakwite ngo urimbwa ugasanga uruko umuhondagura ndimbwa noneho nje uba ndimbwa nibuka igihe tukiri abasore igihe twari tukiri abasore Ewana twizeye kabisa muri kubireba niki ibintu byo guteka ibintu dukomeye hariya bakushira dukomeye urutu anze na kuramo kuno tegeta kwaka tikiri sata kandi zirageze icyumba gashaka